Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel tini khe twi phaijaoka katla bokhorok songnani hinwi, tamo bai songwi chakha hwnkhe katla bokhorok thoknai phadi hwnkhe ani video no payasak jora twi khe norok nai tongdi hwnkhe buji manano. Katla bokhorok kaisa no ang phekoknwi khe nakha, kaham khe suwi mani yagulo som kisa rwkha. Tarpore swtwi kisa rwano bono bajinai, kaham khe som swtwi bulnai. Kaham khe bulbai mani yagulo ulta pulta khai bo bulnai, nahadi mo hai khe bulbai kha. Bulbainai, bulbai mani yagulo karai thok bok saka, thok bo tungkha. Tarpore khai baji sinai. Kaisa kaisa kaino baji wano ekdom kotor ba aboni bagwi ulta pulta khai muphunnai cherem cherem khaiwi. Nahadi kwchak kwchak wngkha, tabuk tikhlai sinai. Obo hai khe kwchak kwchak khai tikhlainai. Nahadi cherem cherem wngkha. Kainwi no ang obo hai kheno seri tikhlai bai kha, nahadi kwchak kwchak khlaiwi. Tabuk omono songnai dal bai. Nahadi ang dal nakha, dal kwchak nakha, tai kotor kotor bo nakha. Norokni jekunu dal phano nai songwi chai mano. Khe obono tabuk twi rwui kaham khe sunai. Kaham khe mostly dui tin bar sunai o dal no, nahadi mo hai khe. Subai mani yagulo ang tabuk kaisa karai nakha ruknani bagwi obono. Ang swkang bariya dal bo chomwi tonjakya, norok nangkha hwnkhe dal chomwi tonwi mano. Hwnkhe tabuk twi ojon khai rwui som kisa rwui rugwi rwi risinai. O twi ni onusari som rwui dal boksai rwkha, dal kutugwi phaikha nahadi. Kutugwi phaikha hwnkhe twrwk twrwk khe o phena no khibidi, kathi bai phano tharuk bai phano nordi. O kosom kosom rok tongkha hwnkhe o dal ni oborokno orono kwsai phaio phena o, omo bagwi khibijagwi thanai phena khibikha hwnkhe no. O phena no obo hai kheno poriskar khe khibi rwbai sinai. Tabuk kutuk rwnai, kiyok rwnai, nahadi dal kiyogwi hai khe obo hai wngkha, bwtwi bo rankha, ojon wngkha. Bisi norok nangkha ekdom gelerwi khibi mano, ang khe kisa bwthap bwthap khe narwkha. Tabuk tikhlai sinai, tikhlai bai mani yagulo nahadi moso kwthang phekogwi nakha, piyaj thaisa helem nakha, risum kuchi kuchi, hasing bo kuchi kuchi khaikha, tai moso kwthwi kainwi nakha, tei tejpata kaisa nakha. Hwnkhe jotono ready leryawi phadi hwnkhe songsinai thogo, tabuk ang asta jira kisa ri rwkha, tabuk tejpata no ri risinai. Omo pore moso kwthwi bo ri rwnai, ekdom motomwi se tongkha, moso kwthwi romtwi khe soma rwi chakhe belai no thogo. Risum rwbai mani yagulo hasing rwkha, hasing rwbai mani yagulo piyaj tei moso kwthang bo ri risinai ek loge no, ek loge no bajinai kwchak kwchak khai. Motom se jip jip wngwi tongkha, moso kwthwi tejpata bahai wngwi. Nahadi kwchak kwchak khlainai, mosono bo kwchak kwchak wngwi haikha tabuk khai som ri risinai. Dailo bo som tongo, aboni bagwi mosla ni bagwi sima ang som rwkha ek chamuch, tarpore swtwi rwkha, jira powder rwkha, doina powder rwkha, moso kwthwi guri bo kisa ri rwkha. Rwbai mani yagulo tomato ri rwkha, tomato rwui kaham khe goli rwnai tomato no bo. Ang tomato thainwi no kuchi kuchi khai rakha, chikon chikon khai dati no gelenani bagwi. Obo hai khe nahadi kokolnai srapsa srapsa por nahadi norok nugwi tongkha tomato goli thangkha. O jorao tabuk a bokhorok no ri risinai. Ang yak bai swbai nakha koto koto bai, yak bai swbai khe yak bai swbaiwi tabuk ri rwkha. Tabuk kaham khe kolnai, hor kom khai no bono kolnai. Bono srapsa kolwi tonnai, bising rogo mosla rok hap rwnani bagwi. Kaisa norokni thani koimung, norok jodi no ani channel o kwtal wng tong hwnkhe norok ani channel no subscribe khai rwdi, tei ani video no like rwdi, tei share khai di nokni friends tei family rokno. Aswk no hambai. Nahadi mo hai khe kokol kha, srapsa por por kokol kha. Bising rogo mosla hap rwnani bagwi. Norok jodi no mo hai khe chaya kho hwnkhe chai naidi, belai no thogo. Hwnkhe tei o dal no ri risinai, oro jotono gonong di thangkha dal bo thandawi. O dal no bo a bokhorok baksa taisa haino hai kolphinai. Nahadi mo hai khe kol kha. Belai no thogo dal rok bai chakhe, mosur dal hai khe mug dal rok bai phano norok chadi. Abo hai khe belai no thogo. Nahadi mo hai khe ri ribai kha tabuk. Kolbaikha o jorao tabuk bwtwi riri sinai mui bwtwi. Ang twi kutung ri rwkha, nahadi twi kutung ojon khai ri rwnai mui bwtwi norokni onusari norok bwswk kwbang chanai. Norok gono khaida chanai, norok bwtwi kolom khaida chanai, gono khaida chanai. Abo nokni sa norok bwswk ojon khe ang khe ani ojon twi khaino nakha. Tabuk kolwi ri rwkha twi kutung rwbaimani yagulo tabuk bono kutuk rwnai. Kutuknani suru se wng hai khe, karon twi kutung rwjak ba aswk lerya, twi kutung bai songkha hwnkhe datino mui muno. Nahadi kolwi rwkha, gono wngwi se phaikha iko, thanda kha hwnkhe teibo gono wngwi thanai obo. Aboni bagwi tabuk o jorao ang gorom mosla kisa ri rwnai, paithak digio gorom mosla ri rwkha kisa. Gorom mosla rwui tabuk haino hai kolwi riphinai, hor kom khai rwjak ani. Omoni pore tabuk kolkha. Kolwi rwbaimani yagulo tabuk haino hai ta kisa last finishing o kisa ang doina bwlai kisa ri risinai, doina bwlai bo belai no motomo. Aboni bagwi tabuk hor off khlai ri risinai, hor off khlaiwi doina bwlai rwui tabuk kolwi ri risinai. Nahadi, obo hai khe chaui naidi, belai no thogo katla bokhorokno, kha khaio norok buji mankha na hwnwi. Tinini bagwi iswk nong sithung, taisa norok bai haino hai malai phinai next video o. Hambai.